Pasti rasanya capek banget, batuk susah berhenti sampai kepala sakit. Suka malu kalau lagi banyak orang, soalnya pasti bakal ganggu. Segera atasi batuk menahun dengan susu Etawanesia. Susu Etawa yang mengandung ekstrak daun kelor, kaya antioksidan dan antiinflamasi, bisa bantu mengatasi batuk menahun atau kronis. Sudah diuji efikasi dan direkomendasikan oleh dokter serta ahli gizi. Minum 3 box selama sebulan supaya batuk menahun hilang, tenggorokan dan pernapasan pun nyaman. Pesan 3 box Etawanesia sekarang, karena Etawanesia lagi banyak promo menarik. Etawanesia, untuk kualitas hidup keluarga Indonesia.